Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang untuk sahabat dan teman-teman semuanya. Siang hari ini saya berada di dalam kabin bis ALS 311 dengan Cincu Pak Parinduri. Ini sekarang bis ALS 311 sudah berada di Jalan Wates, tepatnya di daerah Sedayu, Kabupaten Bantul ya teman-teman ya. Untuk kemudi dari Jogja, untuk pertama dipegang sama Pak Parinduri langsung. Dan ini kita sampai di perempatan Kota Wates, ini Tugu Nyi Ageng Serang tadi itu. Ini Kota Wates merupakan ibu kota dari Kabupaten Kulon Progo, salah satu kabupaten terbarat di Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta. Dan ini lurus sana ini ada Terminal Wates ya teman-teman ya. Terminal bus Wates. Ini kita sampai di perempatan. Kalau ke kiri ini ke arah Pantai Gelaga, ke arah pantai selatan di Kabupaten Kulon Progo. Bisa juga ke arah Pantai Congot ya kalau ke kiri ini. Nah kalau ke kanan ini ke arah makam Giri Gondo, itu makamnya keluarga kerajaan Puro Pakualaman ya teman-teman ya. Nah, jadi makam Raja di Jogja itu ada dua, satu di Imogiri untuk Keraton Kesultanan Jogja, dan Puro Pakualaman itu makamnya ada di Kabupaten Kulon Progo, tepatnya di daerah sini teman. Ini masuk ke kanan nih, ke makam Giri Gondo namanya. Nah ini di depan teman-teman semuanya ada jalan rel kereta api yang menghubungkan stasiun Kota Jogja menuju ke stasiun di Bandara Yogyakarta International Airport. Nah ini kalau ke kiri ke arah JLS ya teman-teman, jalur Jalan Lingkar Selatan yang menghubungkan Kabupaten Kulon Progo, Purworejo, Kebumen sampai ke Cilacap. Nah ini sekarang ini bis ALS 11 berada di Kecamatan Temon, Kabupaten Kulon Progo, perbatasan dengan provinsi Jawa Tengah di Kabupaten Purworejo. Nah ini kita sudah masuki perbatasan dua provinsi, yaitu Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta dan Provinsi Jawa Tengah di Kecamatan Temon menuju Kecamatan Bagelen, Kabupaten Kulon Progo, Kabupaten Purworejo. Selamat datang Kabupaten Purworejo, teman-teman yang berada di Kecamatan Bagelen ataupun Kabupaten Purworejo bisa nanti komentar di kolom komentar. Masih kena macet di daerah Kecamatan Bagelen ya, sudah mau masuk daerah Pendowo ini masih ngecor satu arah, yang dari sana itu ngecornya sampai daerah Pasar Krendetan teman-teman ya. Dan ini jam 14.15 bis ALS 311 sudah berada di Purworejo.
Ini sepertinya masuk ke terminal. Ya, masuk ke terminal Purworejo ya, karena tadi infonya ada sewa di terminal Purworejo, makanya masuk ke dalam. Biasanya kalau babas lurus nggak masuk, berarti tidak ada sewa ataupun paket yang dibawa. Nah, ini suasana terminal Purworejo teman-teman ya. Masih seperti biasa, terminal Purworejo itu didominasi sama bis Sinar Jaya. Sewa Skoko Punara 3 kos pasar. Berarti nggak jalan. Close aja, langsung aja. Ya, dadah Laura. Nah, ini kiri jalan ini juga dawet, es dawet ya teman-teman ya, es dawet Jembatan Butuh. Kalau tadi yang di daerah Bayan sana itu es dawet Melani. Tapi tadi kita nggak berhenti teman-teman ya, karena Pak Parinturi banyak janjian penumpang, jadi nanti nggak enak. Jadi walaupun ini masih siang ya, tapi tadi saya putusin kita nggak berhenti dulu. Wah, ini ada truk dari Kalimantan Selatan nih, masuk di Pulau Jawa, di Kecamatan Butuh, Kabupaten Purworejo. Nah, ini bis ALS 311 sudah berada di daerah Prambun. Nah, ini di sini banyak dijajakan bengkuang teman-teman ya, buah bengkuang, buah yang bagus buat kulit nih, buah bengkuang. Nah, ini di depan ini ada paket buah jambu kristal ini. Jambu kristal ini banyak ditanam di daerah selatan daerah Purworejo Selatan teman-teman ya. Ini biasanya dikirim ke Jakarta ini. Teman-teman ada yang udah pernah makan jambu kristal atau belum? Rasanya itu sangat renyah teman-teman ya, seperti buah pir dan manis ya.
Dan ini bisa LS311 melintasi kota Kecamatan Kutowinaun, Kabupaten Kebumen, teman-teman ya. Nah, di kota Kutowinaun ini teman-teman banyak dijajakan sate ambal ya. Bisa dilihat di kanan jalan itu yang pakai payung. Ini semua sate ambal ya. Sate ambal ini ciri khas kuliner di daerah selatan, yaitu Petanahan, Kecamatan Petanahan. Tapi banyak dijajakan di Kutowinaun ini karena jarak dari Kutowinaun ke Ambal, daerah Ambal ya, mohon maaf, bukan Petanahan, itu tidak terlalu jauh teman-teman ya. Nah, ini kalau lurus ke arah kota Kebumen, ini kita ke kiri ke arah bypass Kebumen ya teman-teman ya. Kabupaten Kebumen ini terkenal dengan penghasil air liur burung walet, karena di daerah selatan, di daerah pantai selatan Kebumen tuh banyak burung, hasil dari burung walet ya teman-teman ya. Makanya tidak heran kalau Kebumen itu juluki sebagai kabupaten penghasil air liur burung walet. Selain itu juga di Kabupaten Kebumen ini ada penghasil gendeng terbaik, yaitu di daerah Soka teman-teman ya. Salah satu gendeng terbaik ya, gendeng Soka. Nah, ini masuk di terminal Kebumen. Ini baru pertama kali ini saya ikut ALS selama terminal direnovasi, baru kali ini masuk teman-teman ya. Selama ini nggak pernah masuk soalnya. Mana penumpang itu? Hah? Suasana di terminal Kebumen saat ini teman-teman ya, ini lagi proses pembangunan renovasi terminal Kebumen nih. Ini jam 16 sore, bisa LS 311 istirahat di rumah makan Pananjung Tambak. Nah, ini ada Mas Faki dan temannya ini. Ini ada Mas Andika. Bis 311 istirahat di rumah makan Pananjung Tambak. Jadi sekarang bisa LS istirahatnya di rumah makan Pananjung teman-teman ya. Baik yang dari barat maupun dari timur. Rumah makan khas Sunda. Nah, ini para penumpang sudah selesai makan di rumah makan Pananjung Tambak ya teman-teman ya. Pelayanannya di sini cukup bagus, cukup memuaskan, harganya juga terjangkau. Dan teman-teman ya, bagi yang nggak mau makan nasi bisa makan pop mie, bakso dan lain sebagainya. Dia juga ada tersedia oleh-oleh ini. Nah, letaknya rumah makan Pananjung ini di jalan lintas Purwokerto, Jogja teman-teman ya, setelah Pasar Tambak kalau dari barat. Nah, terlihat di ujung sana. Nah, itu batuan kapur yang letaknya di selatan Kabupaten Kebumen, tepatnya itu di daerah Gua Jati Jajar, Pantai Ayah dan sederanya teman-teman ya. Itu di sana juga ada objek wisata yang cukup terkenal, yaitu ada Pantai Ayah, Tolo Gending, Gua Jati Jajar, dan terus ke atas sana ada Pantai Manganti yang pemandangannya sangat indah dan bagus. Ada di channel saya, sudah pernah saya upload Pantai Manganti, ada Pantai Surumanis,
ada gua Bukit Hut dan lain sebagainya. Teman-teman yang mau berwisata bisa menjadi referensi wisata di wilayah Kebumen. Pokoknya cukup bagus pantainya. Oke teman-teman, nih saya akhiri dulu video kali ini dari kawasan rumah makan Pananjung Tambak. Jika ada salah kata saya ucap, saya mohon maaf. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap semangat, tetap sehat, dan harus selalu jaga kesehatan, patuhi prokes, dan yang terpenting harus selalu bahagia. See you next time video.